Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, pemerintah Kota Banjarmasin mulai memperhatikan maraknya pengunjung siring di Jalan Pere Tendean di tengah pandemi virus corona dalam beberapa pekan ini. Sehingga untuk mencegah munculnya klaster baru, maka dilakukan penutupan total di kawasan siring tersebut. Bahkan spanduk bertuliskan mulai Sabtu 11 Juli 2020 hingga 3 bulan ke depan, siring Pere Tendean itu ditutup sudah banyak terpasang. Pemerintah Kota Banjarmasin mulai memperhatikan maraknya pengunjung siring di Jalan Pere Tendean, Banjarmasin Tengah di tengah pandemi virus corona dalam beberapa pekan ini. Sehingga untuk mencegah munculnya klaster baru, maka pemerintah kota melakukan penutupan total di kawasan siring tersebut. Bahkan spanduk bertuliskan mulai Sabtu 11 Juli 2020 hingga 3 bulan ke depan, siring Pere Tendean itu ditutup sudah banyak terpasang. Kepala Dinas Kebudayaan wan Pariwisata Banjarmasin Ihsan Al-Haq, wayah ditakuni Prima TV baisukan Jumat 10 Juli 2020 memadahkan, bila nang ditutup adalah kawasan siring di Jalan Pere Tendean dari Patung Bakantan hingga Jumbatan Pasar Lama. Sedangkan jalannya tetap dibuka nang kaya biasa. Menurut Ihsan Al-Haq, walaupun masa pembatasan sosial berskala besar telah berakhir di Banjarmasin wan maklumat Kapolri mengenai penutupan tempat wisata telah dicabut, namun Banjarmasin tetap harus memberlakukan penerapan social distancing, yaitu dilarangnya berkumpulnya urang banyak. Penutupan kawasan siring Pere Tendean itu, ujar Ihsan Al-Haq, salah satu cara mencegah penyebaran wabah virus corona, dikarenakan dalam beberapa pekan ini pengunjungnya meningkat. Di kawasan siring, nah, kita sudah melakukan pembatasan sejak sebelum PSBB, nah, sampai sekarang, dan mulai besok sampai 3 bulan ke depan kita akan melakukan penutupan total dari semua aktivitas yang ada di sini. Nah, kenapa demikian? Karena pertama, pertimbangannya di dalam beberapa minggu ini siring ini sangat ramai oleh kerumunan-kerumunan masyarakat yang sebagian di antaranya tidak memperhatikan tentang physical distancing, tentang social distancing, tidak menggunakan masker dan lain sebagainya. Yang kedua, kita mengkhawatirkan nanti siring akan menjadi pusat epidemi baru penyebaran COVID. Nah, yang ketiga, siring adalah aset pemerintah kota. Jadi pemerintah kota memang berwenang apakah membuka atau menutup. Lalu kita mengambil kebijakan bahwa dilakukan penutupan total. Ihsan Al-Haq berjanji telah melakukan penutupan, maka akan terus dilakukan evaluasi saban bulannya.